Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗ ҫӗнӗ техникӑпа пуянланчӗ. Вӑрмансене упрасси федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн унта виҫӗ трактор кӳрсе килнӗ. Вӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пахаларӗ. Йӑлӑмра 2010-мӗш ҫулта алхаснӑ пушар вӑрмана пысӑк сиен кӳнӗ. Пӗтнӗ лаптӑксенче йывӑҫ-тӗм ешерме пуҫличчен вун-вун ҫул иртӗ. Ку тӗлӗшпе халӗ те кунта ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫу кунӗсенче пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ун пек чухне кирлӗ техника ал айӗнче пулни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хуҫалӑхри трактор-машин самай кивелнӗ, ҫавна май парка ҫӗнетни питӗ вырӑнлӑ теҫҫӗ кунта. Шупашкар вӑрман хуҫалӑхне пурӗ виҫӗ трактор кӳрсе килнӗ. Кашнине кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтернӗ, ГЛОНАСС тытӑмӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Ку тимӗр утпа чӑтлӑх вырӑнсене кӗрсе тухма та меллӗ, ҫула тасатса пыма пулать. Виҫӗ тракторсӑр пуҫне тата пире ятарласа хатӗрленӗ плугсем уйӑрса панӑ. Ҫакӑ техника пире пушарпа хирӗҫ кӗрешме пулӑшать. Ҫавӑн пекех кӑҫал вӑрман хуҫалӑхне икӗ УАЗ машина панӑ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Ене Экологи наци проекчӗн вӑрмансене упраса хӑвармалли программӑпа килӗшӳллӗн 58 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Укҫа-тенкӗпе вӑрмана сыхламалли 17 комплекс тата 15 трактор туяннӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнӗ техникӑна Йӗпреҫ, Кире, Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхӗсене илсе ҫитерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Никита Углев.